Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны экологийы уавӕрыл ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Уӕрӕсейы вице-премьер Алексей Гордеев. Фембӕлдысты Мӕскуыйы. Цы фарстаты тыххӕй дзырдтой, уыдон национ проект экологийы фӕлгӕты цы куыст кӕнынц, уый. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕркӕсинаг хъуыддаг у завод Электроцинчы цы клинкер ис, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй фӕстиуджытӕ аиуварс кӕной, уый тыххӕй республикӕйы хъӕуы федералон ӕххуыс. Ахӕм уавӕр ис хӕххон бынӕтты рӕзты программӕйы дӕр. Уырдӕм хауынц 115 хъӕуы. Битарты Вячеслав радзырдта Цӕгат Ирыстоны агропромышленнон комплексы рӕзты тыххӕй. Профилон министрад бакуыста сӕрмагонд программӕйыл. Хъуамӕ аххӕсса 2031 азмӕ. Уый руаджы фондз азмӕ хъуамӕ фӕфылдӕр уой фосы рӕгъӕуттӕ. Къабазы рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны фосӕн фарон аз радих кодтой 172 милуан сомы федералон бюджетӕй. Ацы аз та йӕ фӕфылдӕр кӕндзысты 240 милуан сомы онг. Фӕлӕ уый фаг нӕу. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг ракуырдта, цӕмӕй нын ног аз ноджы фылдӕр фӕрӕзтӕ радих кӕной. Уымӕй уӕлдай ма заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты доны хӕтӕлтӕ, сӕ фылдӕр нал бӕззынц. 2012 азы сын сӕ кӕцыдӕр хай раивдзысты. Ныридӕгӕн сӕ хыгъдмӕ бахастой. Уӕрӕсейы хицауады хӕдивӕг Алексей Гордеев куыд загъта, афтӕмӕй фарстатыл бакусӕн ис федералон программӕты фӕлгӕты. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады проекты фарс рахӕцыд Дмитрий Медведев. Ӕдыппӕтӕй йын 2025 азмӕ радих кӕндзысты 2 триллион сомӕй фылдӕр. Ацы сахат та Битарты Вячеслав ис Кировы районы. Радон хатт сарӕзта фембӕлд республикӕйы районты цӕрджытимӕ. Ныртӕккӕ ис Змейкӕйы. Цы аиварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ ис, уыдонимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ Змейкӕйы станицӕйы Ставд-Дурты ӕмӕ Ираны хъӕуы цӕрджытӕ. Фембӕлд цӕуы культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Адӕм уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕдзӕрттӕм, дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уымӕ. Фылдӕр хатт та сӕм уӕвгӕ кӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ма ӕрбацыдысты Змейкӕйы скъолайы кусджытӕ. Уыдон дӕр радзырдтой, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уый тыххӕй. Бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, уый аныхас кодта цӕрджытимӕ, цы фарстатӕ сӕм ис, уый базыдта. Куыд сывӕллӕттимӕ кусӕг адӕймаг, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсын сывӕллӕтты фӕсурокты архайдыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ хъӕуы цӕры тынг бирӕ адӕм, цалдӕр мин адӕймаджы, ӕмӕ дзы кӕстӕр фӕсивӕд дӕр тынг бирӕ ис. Мӕн фӕнды, куыд зонын, афтӕмӕй тынг бирӕ уарзынц спорт. Спорты рдӕм здӕхт сты ныртӕккӕ фӕсивӕд. Нӕ хъӕу та нӕй спортивон комплекс, алы къуымты архайынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаг тынг хъӕугӕ кӕй у нӕ хъӕуы мидӕг, йӕ уый мӕ кӕсы ӕппӕты вазыгджындӕр абон сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ уыцы фарстмӕ сӕ хъус ӕрдарой нӕ хицауад ӕмӕ куыд тагъддӕр гӕнӕн ис, афтӕ спортивон комплекс нӕ хъӕуы арӕзт ӕрцӕуа. Тынг мӕ фӕнды базонын, нӕ мызд аккаг кӕд райдайдзыстӕм исын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ нын фаг кӕны. Оклад у 7000 ӕрдӕг ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хцатыл бирӕ нӕ фӕцӕрдзынӕ. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕркӕса ӕмӕ истӕмӕй фӕкӕса, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Республикӕйы районты цӕрджытимӕ ӕмбӕлынц бынӕттон разамонджытӕ дӕр. Ахӕм комкоммӕ ныхас у хицауады хъӕппӕрис ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнынц. Адӕмы цы тыхсын кӕны, уыцы фарстатимӕ ӕрбацӕуынц бӕрнон кусджытӕ. Иу ахӕм фембӕлд сарӕзтой Ӕрӕфы районы. Цӕрджытӕ сӕ райхалинаг фарстатӕ фехъусын кодтой районы сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадзӕн. Ӕрбацыдысты йӕм Цакъоты бинонтӕ дӕр. Ӕрӕджы сыл ӕрцыд стыр фыдбылыз. Сӕ хӕдзар басыгъд. Сӕхи амӕлттӕй рӕстӕгмӕ цӕрӕнбынат скодтой, фӕлӕ уавӕртӕ ӕвзӕр сты. Ныр ӕххуысагур цӕуынц. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг фембӕлд Цакъоты бинонтимӕ ӕмӕ федта, цы уавӕрты сты ныртӕккӕ, уый. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цакъоты бинонтӕ иу уысмӕ нӕ хӕдзары аззадысты. Сӕ цӕрӕнбынатыл зынг схӕцыд ӕмӕ арты уацары бахауд. Куыд фӕзӕгъынц, цъыбыртты сыгъд баис, мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут. Нырма дзы цы баззад, уый калд агуридуртӕ. Бинонты хицау Цъӕкоты Валерий куыд зӕгъы, афтӕмӕй арты пилон куы скалд, уӕд йӕхӕдӕг хӕдзары нӕ уыд. Фыдбылыз тыххӕй йӕм фӕхабар кодтой сыхӕгтӕ. Куы рбацыдтӕн ӕмӕ дӕр куы радзырдтой, уже полностью хӕдзар сыгъди, пожарник кӕдӕй хъӕуӕй ӕндӕр ӕгасӕй дӕр амыдысты уже. Ницыуал дзы успеть кодтой рахӕссын полностью дӕр гӕххӕдӕй дзаумайӕ гасӕй дӕр басыгъдысты. О, документтӕ алцыдӕр? Полностью дӕр басыгъдысты. Мӕ машинӕйы документтӕ дӕр басыгъдысты. Зынг фӕзынд хӕдзары электрон тыхы телтӕ заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Рагӕй сӕ нӕ раивтой, ӕмӕ ныр ахӕм фыдбылызмӕ расайдта. Зынг уайтагъд схӕцыд хӕдзары къултыл. Арты ӕвзӕгтӕ сыхӕгтӕ куы ауыдтой, уӕд фӕдисы ратахтысты. Ӕвӕстиатӕй фӕдзырдтой ирвӕзынгӕнджытӕм. Сакоты цӕрӕнбынатӕй арт цыбыр рӕстӕгмӕ ницы ныууагъта. Афтӕ егъау зынгсирвӕзт рауад ӕмӕ дарддӕр дӕр афӕлгӕсыд. Иннӕ фыдбылыз ацӕуынӕн дӕр бирӕ нал хъуыд. Зынг ма сыхаг хӕдзары дӕр схӕцыд, йӕ сӕрыхай басыгъд. Фӕлӕ дарддӕр ацӕуынӕй зынгхуыссынгӕнджытӕ нӕ бауагътой. Цалдӕр боны цардысты Цакъоты бинонты сыхӕгтӕм, уыдон сын балӕггад кодтой. Уӕдмӕ та Валерий ӕнӕрынцагӕйӕ кодта кусгӕ. Сӕ хӕдзары сарайы скодта чысыл агъуыст. Ныр ӕхсӕзӕй уым цӕрынц ӕмӕ кӕд къуындӕг бынат у, уӕддӕр разы сты. Уым ахӕм хуыссӕн ӕмбырдӕй дӕр цыппар сывӕллоны ӕмӕ мах дыууӕйӕ. Хорз ӕмӕ ай ма фервӕзти уӕддӕр. Но пожары размӕ та цы уыди? Ай мӕнӕ йед кодтон, къӕбицӕ скӕнӕм. Пожары размӕ нӕ бынтӕ стяжкӕтӕ цыдӕртӕ скодтам, иу цъолтӕй барӕвдзытӕ кодтам, афтӕ уӕддӕр къӕбицгондӕй кодтон. Афтӕ зилын кӕнынтӕ истӕмӕты куы бахъӕуа адӕймагы истытӕ дзаума дӕр сывӕрдзӕн исты. Ахӕм кодтам. Ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ ракасти, ахӕмтӕ дӕр разынд. Зындзинады рӕстӕг бинонты фарс ӕрбалӕууыдысты. Сӕ бон куыд уыди, афтӕ сӕм фӕкастысты. Цакъоты бинонтӕ ӕххуысагур бацыдысты Ӕрӕфы районы администрацимӕ. Уым дӕр сын баххуыс кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Курдиат ма арвыстой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Уый сын ныфс бавӕрдта, арӕзтадон ӕрмӕджытӕй сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Ныртӕккӕ бинонтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц кусын райдайын. Ӕрмӕджытӕ сӕм куы ӕрбаласой, уӕд аразынмӕ балӕудзысты. Ӕхцайы дӕр фӕкастысты, ныр мӕнӕ знон приеммӕ уыдтӕн Хидировмӕ ма дзырдта горӕтмӕ дӕр ма жди ответа. Я думаю, хъуатмӕ къуыристы иуӕрдӕмӕ кӕд уыдӕуджы ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ исты кусын хъӕуы. Фундамент скӕндзыстӕм уымӕй. Науӕд кӕд нӕ зонын, цыма сусед кӕной, нӕма зонын. Ног хӕдзар самайынмӕ фӕкӕсынц Акъоты бинонтӕн иууылдӕр цӕттӕ сты. Ӕрмӕст фадат куы разынид, уӕд. Бынӕттон цӕрджытӕ иу хъуыдыйыл хӕст сты, уымӕн гӕнӕн нӕй, ӕмӕ кӕстӕртӕ ӕнӕ къонайӕ баззайой. Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕттӕ иу абон сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ахуыргӕнджытӕн равдыстой сӕрмагонд мобилон уӕлӕфтуан. Хуыйны «Ирон чиныг». Ис ын хай таурӕгъты дунейыл балц, зӕгъгӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕн ахуырады рӕстӕджы дзы куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй радзырдтой. Ахӕм дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ахуыргӕнджыты хсӕн аразынц арӕх. Уый цӕмӕй сӕ фӕлтӕрдзинад фылдӕр кӕна ӕмӕ кӕрӕдзийӕн зонындзинӕдтӕ амоной. Проект сарӕзтой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагмӕ ӕмхиц уой, рагацау ӕй ахуыр кӕной. Ахӕм фадат фӕзынд президенты грантты фонды ӕххуысӕй. Пайдагӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕлӕфтуанӕй ӕнцон у архайын. Ис дзы алыхуызон цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирон чиныгӕй пайда кодтой 12 рӕвдауӕндоны. Ацы аз ма сӕм бафтдзӕн 20. Алы кары сабитӕм бацӕуын, кусгӕ-кусын, мемӕ рахӕссын мӕ телефон ӕмӕ мӕ кӕцы минут бахъӕуы йе рмӕгӕй спайда кӕнын, уыцы минутӕй баиу кӕнын ӕмӕ дзы спайда кӕнын. Канд мӕхицӕн нӕ, фӕлӕ рӕвдауӕндоны цы хъомылгӕнджытӕ кусынц, уыдонӕн дӕр цымыдисаг фӕци. Канд хъомылгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ныййарджытӕ дӕр фӕцымыдис сты мобилон ӕфтауӕны ӕрмӕгӕй сӕхимӕ йӕ райстой ӕмӕ не мгуыст фӕрӕвдздӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр и ныртӕккӕ. Ӕрмӕстдӕр фӕзӕгъын, кӕцы чиныг байгом кӕной ӕфтауӕны ныййарджытӕ ӕмӕ кӕцы ӕмдзӕвгӕ сахуыр кӕной, уый. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ӕмгуыст кӕнын райдыдтам. Мобилон улӕфтуан аразӕг у Гӕбӕраты Ӕхсар. Абон у нӕ студийы уазӕг. Бӕлвырддӕр ын йӕхӕдӕг радзурдзӕн ирон чиныджы тыххӕй. Дӕ изӕр хорз, Ӕхсар. Дӕ изӕр хорз, Мурат. Ӕхсар, радзур ма нын, кӕддӕм фӕзынди ахӕм хъуыды саразын мобилон улӕфтуан, уымӕй дӕр ма ирон ӕвзагыл? Рагӕй мӕм фӕзынди ахӕм фӕнд, фӕлӕ мӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ программист дӕн ӕмӕ уыцы зонындзинӕдты фӕрцы сарӕзтон сахуыр кодтон мобилон ӕфтуантӕн аразын программӕтӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодтон ахӕм мобилон ӕфтуан «Ирон чиныг», зӕгъгӕ. Куы райдыдтам, уӕд уыцы мобилон ӕфтуаны уыди цалдӕр аудиочиныг. Нӕхӕдӕг мӕ фыдимӕ цыдӕр аргъӕуттӕ ныффыстам мӕ сӕ бахастам чиныгмӕ, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ, куыд нӕм кӕсы, фӕцыди. Ӕмӕ сындӕггай-сындӕггай райдыдта парахат кӕнын. Дарддӕр нӕ куыст райдыдтам аразын рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытимӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты уӕлдӕркӕнӕн институты коллективимӕ равзӕрстам, цы уацмыстӕ хъӕуы рӕвдауӕндӕтты кары сывӕллӕттӕн, ӕмӕ уыцы номхыгъдмӕ гӕсгӕ мах райдыдтам фыссын аудиочингуытӕ иронау ӕмӕ сӕ хӕссын мобилон ӕфтуан ирон чиныгмӕ. Мах кусӕм ирон театры артисттимӕ ӕмӕ дыгурон театры артисттимӕ дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын артистты, артисттӕн, театрты кусджытӕн, кӕй нын ӕххуыс кӕнынц ацы проекты. Фыццаг нӕ проект ӕххӕст кӕнӕм дыккаг аз. Куы йӕ райдыдтам ӕххӕст кӕнын, уӕд мах хъавыдыстӕм дӕс рӕвдауӕндоны фӕхонын нӕ проектмӕ. Фӕлӕ рӕвдауӕндӕттӕ цъусгай-цъусгай базыдтой нӕ проекты тыххӕй ӕмӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр ӕмӕ фыццаг аз нӕм уыди 14 рӕвдауӕндоны. Ныр ацы аз нӕ проект адарддӕр кодтам ӕмӕ ныр нӕ немӕ кусы 20 рӕвдауӕндоны. Алы Дзӕуджыхъӕуы дӕр, Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕтты дӕр ӕмӕ алы районӕй дӕр цалдӕр рӕвдауӕндон. Суанг Мӕздӕджы районӕй дӕр нӕм дыууӕ локалон координатортӕ ис, дыууӕ рӕвдауӕндоны. Семӕ куыст кӕнӕм. Ӕхсар, ахӕм фарста мӕм ис. Зӕгъыс программисттӕ дӕхӕдӕг. Куыдӕй ӕмбарын, мӕ гӕсгӕ тынг лыстӕг куыст у мобилон улӕфтуан скӕнын. Уый тыххӕй мӕм бӕлвырддӕр радзур. Куыд, куыд ис скӕнӕн мобилон улӕфтуан? Ахӕм зынӕй дзы ӕвӕццӕгӕн ницы и. Куы нӕ зонай, уӕд дӕм тынг зын кӕсы. Фӕлӕ куы райдайыс ахуыр кӕнын, уӕд сындӕггай-сындӕггай фенцондӕр вӕййы. Аудиоӕрмӕг дӕр фыссын райдианы нӕ зыдтон, фӕлӕ бафӕндыди мӕ. Райдыдтон ахуыр кӕнын интернеты фӕрцы бирӕ ӕрмӕг ис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис сахуыр кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды дӕр сахуыр кӕндзынӕ адӕймаг. Мӕ ахӕм хъуыддаг фӕзынди. Ерӕй куыд ӕмбарын, дзырдтӕ, радзырдтӕ, уацмыстӕ чиныгӕй сӕ аудиойы хуызы кӕсут. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй сӕ театры кусджытӕ кӕсынц. О, мах кӕсӕм аудио, кусӕм ирон театры ӕмӕ дыгурон театры артисттимӕ. Равзӕрстам рӕвдауӕндӕтты кары сывӕллӕттӕн цы уацмыстӕ хъӕуы, уыдон, аргъӕуттӕ, адӕмон аргъӕуттӕ дӕр ӕмӕ авторон аргъӕуттӕ дӕр, ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ ӕмӕ бирӕ, бирӕ ӕндӕртӕ. Суанг алывай зарджытӕ дӕр нӕ мобилон ӕфтуаны ис. Ӕвцы цы хорздзинад ис уыцы мобилон ӕфтуанӕй. Уымӕн ахӕм хорздзинад и, ӕмӕ ӕрмӕст ацы 20 рӕвдауӕндон ацы 20 рӕвдауӕндонӕй дарддӕр ма кӕй фӕнды дӕр, уыдонӕн сӕ бон у бахӕцын ацы мобилон ӕфтуан сӕ телефонмӕ ӕмӕ дзы пайда кӕнын иннӕ рӕвдауӕндӕттӕй дӕр ӕмӕ сывӕллӕтты ныййарджытӕн дӕр ӕмӕ кӕй фӕнды дӕр. Ирыстоны цӕрӕг адӕм, Мӕскуыйы цӕрӕг адӕймаг кӕнӕ зӕххы къори ӕндӕр ран йӕ бон у хъусын ирон аив дзырд. Герман ӕрдӕбон рӕвдауӕндоны кусӕгмӕ байхъуыста. Йӕ сӕйраг нысан ма цавӕр у? Ӕрмӕстдӕр рӕвдауӕндоны сывӕллӕттӕн у пайда кӕнын ма дзы кӕй бон у ӕрмӕст уыимӕ уӕлдай? Куы райдыдтам кусын, уӕд бӕлвырд нӕ фӕнд ахӕм у, ӕмӕ цӕйбӕрц фылдӕр, уыйбӕрц хуыздӕр. аудиочингуытӕ ныффыссын. Фӕлӕ кусын хъӕуы радгай. Мӕ уый тыххӕй райдыдтам кусын райдианӕй, мӕнӕ рӕвдауӕндӕтты кары сывӕллӕттӕй. Уыдонӕн нырма нӕ фӕнд у хъомылгӕнджытӕн сӕ ӕрмӕг фӕфылдӕр кӕнын, цӕмӕй сын уа ӕнцондӕр кусын, цӕмӕй цы ӕрмӕгӕй цы уацмыстӕ хорз сты, уыдон иу ран ӕмбырдгонд цӕмӕй уой. Фӕлӕ бӕлвырд нӕ фӕнд дарддӕр ахӕм у, ӕмӕ ноджы хистӕр кары адӕмӕн дӕр фыссын аудиочингуытӕ. Нӕ мобилон ӕфтуаны ис ирон таурӕгътӕ дӕр, нарты кадджытӕ дӕр. Сабыргай, сындӕггай фыссӕм нӕ классикӕйы, нӕ ирон литературӕйы классикӕйы уацмыстӕ дӕр. Коцойты Арсены, зӕгъӕм, радзырдтӕ дӕр нӕм ис. Мӕйыр Ӕхсар нымӕцӕй куы дзурӕм, уӕд дзы цал дзы ныртӕккӕ уацмысы, радзырды? Зын зӕгъӕн у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дзӕвгар бирӕ фесты, ӕвӕццӕгӕн. Уже бирӕ сты чингуытӕй иу 20 чиныг дзы ис, ӕвӕццӕгӕн. Алы чиныгы кӕм фондз, кӕм 10, кӕм 20 уацмысы, кӕм ноджы фылдӕр. Ма сӕм ноджы бафтаудзыстут? Ноджы ныр дӕр фысгӕ кӕнӕм аудио ӕрмӕг, кусӕм, куыд ӕй загътон, театры артистимӕ. Фысгӕ кӕнӕм, сындӕггай цӕттӕ кӕнӕм ӕрмӕг, цӕмӕй йӕ качествомӕ гӕсгӕ хорз уа ӕмӕ йӕ сындӕггай-сындӕггай мобилон ӕфтуанмӕ хӕссӕм. Ер уӕлӕфтуан кӕм ис ссарӕн? Ацы мобилон ӕфтуан ссарӕн ис Play Market-ы ӕмӕ App Store-ы дӕр. Ӕнӕфидгӕ у, реклама дӕр дзы нӕй, ницы ахӕмтӕй дзы нӕй. Пайда кӕнут кӕйфӕнды дӕр ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ Ерӕхсар уыцы куыст кӕнгӕйӕ исты зындзинӕдтӕ, къуылымпыдзинӕдтӕ ййафыс? Куысты мидӕг? Къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ куы феныс, куыд дзы пайда кӕнынц, хаттӕй-хатт вӕййы ӕмӕ Инстаграмы дӕр ӕрбарвитынц видеороликтӕ мобилон ӕфтуаны архайджытӕ. Ӕмӕ ӕхсызгон вӕййы, зӕгъӕм, сывӕллон ӕмдзӕвгӕ кӕсы, исты ӕмдзӕвгӕ кӕсы ӕмӕ хъусы сӕй артистӕй куыд бакаст, сывӕллон уый фӕзмы ӕмӕ уыцы интонацитӕ, уыцы алы ныхас дӕр хъусыс артисты хъӕлӕс сывӕллоны дзыхӕй. Ӕмӕ ӕхсызгон вӕййы, ӕмӕ ницы къуылымпыдзинӕдтӕ уже зын нӕ вӕййынц. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, ацы мобилон ӕфтуан ногдзинӕдтӕ дзы хӕссӕм. Райдианы дзы уыдис гӕнӕн хъусын аудиоӕрмӕг ӕмӕ йӕ текст дӕр кӕсын иу рӕстӕджы. Цалынмӕ хъусыс аудио, афтӕмӕй. Стӕй дзы мах бахастам ахӕм функци, куыд дзырдуат. Исты ӕнӕзонгӕ дзырдыл адӕймаг куы сӕмбӕлы, уӕд уыцы дзырдыл баныдзӕвы ӕмӕ йӕ тӕлмац байгом вӕййы. Хъомылгӕнджыты фӕндтӕм гӕсгӕ мах бахастам ахӕм функци, ӕмӕ уыцы аудиочиныг цӕмӕй уа гӕнӕн ӕнӕ интернетӕй хъусын. Рагацауӕй бахӕссын хъӕуы телефонмӕ ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр ӕй сӕ бон уа байхъусын. Ома сабыргай интерактивон хуызы дӕр дзы пайда кӕнӕн уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ Ӕхсар, уымӕй уӕлдай та ма ӕндӕр исты уӕлӕфтуантыл кусыс? Ис ма дӕм ахӕм хъуыдытӕ? Ныр нӕ нӕ тыхтӕ иуылдӕр сты ацы мобилон ӕфтуанмӕ. Нӕ цӕмӕй ацы ӕрмӕгӕй хъомылгӕнджытӕ пайда кӕной, ахӕм куыдӕй федтам телеэкраны гом занятитӕ нын цалдӕр уыди ӕмӕ ма фидӕны уыдзысты. Аразӕм сӕ, цӕмӕй хъомылгӕнджытӕ Куы райдыдтам кусын, уӕд хъомылгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтой бӕлвырд, куыд хъӕуы пайда кӕнын ацы ӕфтуанӕй, куыд гӕнӕн ис спайда кӕнын рӕвдауӕндоны сывӕллӕттимӕ куысты. Ӕмӕ сындӕггай-сындӕггай сӕхӕдӕг уыдонӕй хуыздӕр ничи зоны, куыд хъӕуы бацархайын ацы ӕрмӕгӕй. Ӕмӕ ныр ацы гом занятитӕ аразӕм, цӕмӕй хъомылгӕнджытӕ сӕ кӕрӕдзийӕн уынын кӕной, куыд гӕнӕн ис спайда кӕнын, ӕхца методикон ӕрмӕг мах цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕнӕм. Мӕ фидӕны мах фӕнды рауадзын ӕппӕт Цӕгат Ирыстонӕн, ӕппӕт Ирыстонӕн рӕвдауӕндӕттӕн, цӕмӕй ахӕм иугонд, ӕмбырдгонд методикон ӕрмӕг. Ахсджиаг куысты куыдӕй бамбӕрстон, афтӕ Ӕхсар, фӕндтӕ дӕр дӕм и бантысӕд дын. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди мобилон уӕлӕфтуан ирон чиныджы аразӕг Гӕбӕраты Ӕхсар. Мах нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. В Арктике скидки на цифру. Приемник цифрового телевидения на 20 каналов стоит всего 690 рублей. А LED-телевизор Hyundai диагональю 81 сантиметр всего 7990 рублей. Скидки в Арктике. Подробности в ТК «Арктика». Главные вещи приобретаются по случаю. Торговый дом по случаю. Классическая женская одежда, свадебные наряды, элитная бижутерия. И по случаю шикарная коллекция платьев на выпускной. По случаю Маркуса 57 и торговый центр «Глобус», магазин 338. Лови момент! Обои по отличным ценам. Тотальная ликвидация товара в магазине «Обои». Улица Хаджи Мамсурова, 36. Телефон 240328. Здоровый сон? Да! Высокое качество? Да! Абсолютный комфорт? Да! Снижение цен до 20%? Да! Если вы что-то еще не знаете о суперскидках на матрасы «Магнат», узнавайте подробности в фирменных салонах фабрики «Магнат». Только в этом месяце компания «Олег» предлагает пластиковые окна с наружной ламинацией под дерево по цене белых. Компания «Олег». Телефон 40 33 99. В Декор-центре падение цен продолжается. На всю сантехнику до минус 15%, на люстры до 20% и до 30% на всю мебель. Огромное выступление итальянских обоев. И только сейчас скидка на обои до 50%. Также постельное белье, сувениры, декор и многое другое. Декор-центр, улица Астана Кисаева, 33А. Весна в разгаре. Вперед за обновками в новые магазины детской одежды и обуви на Бородинской 10 и Кирова 11. Новая коллекция «Весна-лето». Товары из Турции для наших дорогих деток. А еще большие скидки. Московский индустриальный банк. Вклад «Время – деньги». Откройте новые возможности роста ваших доходов. Московский индустриальный банк. Торговый центр «Ирпосуда». Широкий ассортимент, низкие цены и неизменно высокое качество. Посуда на все случаи жизни и на любой вкус. «Ирпосуда» всегда с вами на вашей кухне. Улица Калинина, 1. Академический русский театр имени Евгения Вахтангова приглашает всех 25 мая на спектакль по пьесе Рэя Куни «Слишком женатый таксист». Начало в 18:00. Планируете строительство или строите каждый день? Гидроизоляция может стоить целое состояние, если не подумать о ней вовремя. Добавка в бетон «Умикс» обеспечивает полную водонепроницаемость бетона. В вашем подвале никогда не будет воды. Используя добавку, вы экономите. Необходимость в обмазочной и оклеечной гидроизоляции отсутствует. «Умикс» – умные смеси. Современный и модный вид детского транспорта «Беговел» поможет легко и весело обучить ребенка держать равновесие. Приходите, попробуйте. Аист, проспект Коста, 15. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дарддӕр ӕмбӕлынц сывӕллӕттимӕ. Ацы хатт профилактикон мадзӕлттӕ сарӕзтой рӕвдауӕндӕтты. Сабитӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн радзырдтой фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй. Амыдтой сӕ хъазты хуызы. Паддзахадон автоинспекцийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг фарста у фистӕг цӕуджытӕ уагӕвӕрдтӕ кӕй халынц, уый. Арӕх рауайы ӕмӕ хистӕртӕ дӕр Кӕм не мбӕлы, уым фӕндаджы сӕрты ахизынц. Афтӕмӕй кӕстӕртӕн дӕр раст дӕнцӕг нӕ хӕссынц. Бӕрнон кусджытӕ ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой сӕйраг домӕнтӕ. Радзырдтой светофоры цырӕгъты нысаниуджы тыххӕй, фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ къӕрцхъусдӕр уӕвын кӕй хъӕуы, уый дӕр загътой. Телефонӕй цӕмӕй ма пайда кӕной, хистӕртӕ та кӕстӕрты хъуамӕ сӕ къухыл хӕцгӕ хизын кӕной фӕндаджы сӕрты. Уымӕй уӕлдай ма инспектортӕ равдыстой ахуырадон киноныв. Уым равдыстой ӕппӕты арӕхдӕр адӕм цы рӕдыдтытӕ скӕнынц, уый. Иннӕ ахсджиаг фарста хӕдтулгӕты сывӕллӕтты куыд ласын хъӕуы, уый. Хъуамӕ ифтонг уой сӕрмагонд ӕдасдзинады рӕттӕй. Мадзалы кӕронбӕттӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ радтой архайджытӕн лӕвӕрттӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Бангладешы цалдӕр хъӕуы байгом кодтой цъайтӕ, снысан сӕ кодтой Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты рухс номыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта проекты автор Рӕмонты Дианӕ. Уый дӕр йӕхӕдӕг уыд Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы. Ӕртӕ боны уацары уыди ӕнӕдон. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Бангладешы хъӕуы цӕрджытӕн нуазынӕн дон нӕ бӕззыд, ныр уавӕр зынгӕ аивта. Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад сӕххӕст кодта Хъӕрӕсе-Черкесийы Лабӕйы хъӕуы цӕрджыты курдиат. Уым цӕрӕг ирон скъоладзаутӕн балхӕдтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Цалдӕр азы Лабӕйы хъӕуы цӕрджытӕ Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадмӕ хастой курдиат, цӕмӕй сӕм ахӕм хуызы фӕкӕсой. Людмила Башарина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарстайыл бакуыстой ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ чингуытӕ арвитдзысты скъолатӕм. Дыууын цыппӕрӕм май Уӕрӕсе йӕ тыхы бацӕудзӕн закъон, кӕцымӕ гӕсгӕ валютӕты тыххӕй уынгты цы информаци фыст вӕййы, уый нал уадздзысты. Ахӕм уынаффӕ 2008 азы бафыста Владимир Путин. Ивдзинӕдтӕ бахастой валютӕтӕм цӕстдарды тыххӕй закъонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕйраг банкӕн ис бар ныр домӕнтӕ сфидар кӕнын. Уым куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ногдзинад хорзырдӕм фӕзындзӕн хъуыддагыл. Ӕнӕзакъонӕй валютӕ чи парахат кӕны, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд уыдзӕн. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уынгты ӕвдисӕнтӕ кӕй нал уадзынц, уый нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн банкты куыстыл. Сӕ бон уыдзӕн валютӕйы тыххӕй информаци витринӕтыл ӕвӕрын. Закъон бар дӕтты ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дзыллон информацион фӕрӕзты парахат кӕнын, стӕй интернеты ӕмӕ мобилон улӕфтуанты. Ахуырадмӕ цӕстдарды федералон службӕйы кусын райдыдта сӕрмагонд номыр. Уымӕ сӕ бон дзурын у, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгтӕн. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын чи хъавы, уыдон. Цы фарстатӕ сӕ цымыдис кӕнынц, уыдонӕн специалисттӕ дзуапп дӕтдзысты. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ денджызон науты чысыл хуызӕгтӕ аразӕн спорты хуызӕй бацахста дыккаг бынат. Ерыстӕ уыдысты Стъараполы. Мадзал сарӕзтой Стъараполы ацы спорты ӕхсӕнадон организацийы архайджыты хъӕппӕрисӕй. Турниры фыццаг бынат бацахстой Павел Серков, Даниил Соболев ӕмӕ Къӕбӕсты Алан. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ерыстӕ цыдысты ахӕм кълӕсты куыд F2А, F2Б. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы уыд ӕмбырд, архайдтой дзы ахуыргӕнӕндоны разамынд ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты социалон политикӕйы комитеты минӕвӕрттӕ, сӕ сӕргъы Битарты Павел, афтӕмӕй. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлд архайдтой медицинон академийы фӕстаг курсы студенттӕ ӕмӕ Стъараполы Кировскийы бирӕвӕрсыг рынчындоны дохтыртӕ. Уыдон рауагъдонты хонынц кусынмӕ Стъараполмӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ректор Олег Ремизов куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддаг у хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Дзӕбӕхгӕнӕндоны ис фӕндзай куысты бынаты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй специалистты мызд уыдзӕн бӕрзонд. Уымӕй уӕлдай ма студенттӕн фадат уыдзӕн «Земский доктор», зӕгъгӕ, программӕйы архайын. Ӕрыгон дохтыртӕн ма фатертӕ дӕр ратдзысты. Ирон фыссӕг ӕмӕ поэт Фӕрнион Къостайӕн абон рухс федта йӕ уацмысты чиныг. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы. Йӕ архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыссӕг рохуаты баззад. Фӕрнион Къоста фыста Ленины тыххӕй, Сырх ӕфсады, колхозты куысты ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы царды тыххӕй дӕр. Фыссӕг йӕ цардӕй ахицӕн ӕрыгонӕй, дыууын фараст азы йеддӕмӕ йыл нӕ цыд. 1937 азы Фӕрнион Къостайӕн йӕ фылдӕр уацмыстӕ сӕфт ӕрцыдысты, фӕлӕ бинонты фӕрцы рухс федта йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ радзырдты ӕмбырдгонд. Чиныг рауагътой ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл, йӕ тираж у 200 экземпляры. Уырыссаг ӕвзагмӕ йӕ ратӕлмац кодта Фӕрниаты Сулейман, уый дӕр у фыссӕг. Абон чиныджы равдысты кадджын мадзалы бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон фыссӕг Дзасохты Музафер, Поэт ӕмӕ публицист Соттиты Римӕ, газет Рӕстдзинад-ы сӕйраг редактор Хозиты Барис ӕмӕ Фӕрниаты мыггаджы хистӕртӕ. Фӕрнион ирон советтон литературӕйы бындурӕвӕрджытӕй иу. Хъамбердиаты Мысост, Фӕрнион Къоста ӕмӕ Дзанайты Иван Нигер ӕртӕйӕ рауагътой иу чиныг уадзӕгы хӕрзӕрыгӕттӕй. Уый дӕр дзуры ууыл, ӕмӕ адон уыдысты ӕртӕйӕ дӕр стыр курдиатджын адӕм. Тынг бирӕ сарӕзтой. Йе рфарнион Къоста ныффыста фыццаг ирон роман «Уӕды уынӕр». Ахъуыды кодтой, мыггаг дӕр ӕмӕ цыдӕр мадзӕлттӕ сӕмбырд кодтой ӕмӕ афтӕмӕй уыцы чиныг рауагътам. Йӕ мидис у ӕрмӕстдӕр ӕмӕ мӕнӕ уадз ӕмӕ адӕм базоной, кӕстӕртӕ чи нӕ зоны, уыдон дӕр ӕй феной ӕмӕ бакӕсой. Ӕвӕццӕгӕн дзы ис цымыдисаг хъуыддӕгтӕ. Кӕстӕртӕ цӕуыл сахуыр кӕной, ахӕм дӕр рӕстӕг аивта ӕмӕ уыцы чиныг, ӕвӕццӕгӕн, абон алчи нӕ бамбардзӕн, фӕлӕ уӕддӕр ӕй кӕсын хъӕуы, нӕ кӕстӕртӕн бамбарын кӕнын. Боксер Айларты Зауыры хоны йӕхимӕ тренировкӕтӕ кӕнынмӕ Гасситы Мурат. Уый тыххӕй фехъусын кодта Айларты Зауыр йӕхӕдӕг журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Пресс-конференци уыд абон Дзӕуджыхъӕуы, сарӕзтой йӕ боксеры уӕлахизы фӕстӕ. Айларты Зауыр рамбылдта WBF-ы рон. Ерыстӕ уыдысты Краснодары. Кӕронбӕттӕны тохы не мзӕххон фембӕлд Камеруны минӕвар Стив Танганыимӕ. Боксеры сӕйраг нысан Ӕппӕтдунеон боксерты ассоциацийы хыгъдмӕ бахауын. Ацы рон рамбылдта ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Контрактмӕ гӕсгӕ Айларты Зауыр йӕ рон хъуамӕ бахъахъхъӕна ацы аз сентябры. Наш земляк, боксер Мурат Гасиев, он мне как бы уже не раз говорил, приезжай к Эбелю Санчесу. Он там вроде бы уже даже разговаривал насчет меня, и он говорит, без проблем приезжай сюда. Но, если честно, брать, ну, бокс, который дает Эбель Санчес, такой силовой бокс, он чуть-чуть мне не подходит, конечно. В идеале я бы хотел бы, наверное, улететь в Майами к Бадди МакГирту. Ӕмӕ ма иу хъусынгӕнинаг боныхъӕды тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ республикӕйы кӕндзӕн тыхджын дымгӕ, рацӕудзысты тӕрккъӕвдатӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ их дӕр ӕруардзӕн. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны гидрометцентры. Хӕхты тӕссаг уыдзӕн лӕбырдтытӕй, цӕугӕдӕттӕ дӕр раивылынӕй тӕссаг уыдзӕн. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ цалдӕр бонмӕ нӕ уӕлдӕфон уазал фронт йӕ уацары бакӕндзӕн. Ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн цалдӕр боны, дыууын цыппӕрӕм маймӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм майы рацӕудзӕн уазал фронт. В ближайшее время погода будет определяться. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд ивдзӕн ныгуылӕнырдыгӕй цы уӕлдӕфон фронт ӕрцӕуы, уый тыххӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ аизӕр дӕр фӕива. Ӕвзӕр боныхъӕдмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дыууын фӕндзӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм майы. Уыдзӕн тӕрккъӕвдатӕ, дымгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ их дӕр ӕруара. Уӕлдӕфы температурӕ ӕхсӕвы уыдзӕн 10-15 градусы хъарм, бонӕй та дыууын ӕртӕ, дыууын аст градусы хъарм. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Райсом республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабӕрӕг кӕндзӕн Алайнаг гимназ, архайдзӕн ахуырады аз кӕй фӕци, уый тыххӕй кадджын мадзалы. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр уыдзысты уым. Уӕрӕсейыгонд командӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайдзӕн Европӕйы ерысты. Ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Цы фӕндтӕ сӕм ис ӕмӕ куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй радзурдзысты сӕхӕдӕг. Цӕгатирыстойнаг къамисӕг Гасситы Михаил архайы Уӕрӕсейы конкурсы. Йӕ куыстытӕн ын ӕмбӕлгӕ аргъ скодтой ӕмӕ сӕ хуыздӕрты хсӕнмӕ бахастой. Фыццаг бынат цӕмӕй райса, уый тыххӕй цавӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм та. Боксер Айларты Зауыры хоны йӕхимӕ тренировкӕтӕ кӕнынмӕ Гасситы Мурат. Уый тыххӕй фехъусын кодта Айларты Зауыр йӕхӕдӕг журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Пресс-конференци уыд абон Дзӕуджыхъӕуы, сарӕзтой йӕ боксеры уӕлахизы фӕстӕ. Айларты Зауыр рамбылдта WBF-ы рон. Ерыстӕ уыдысты Краснодары. Кӕронбӕттӕны тохы не мзӕххон фембӕлд Камеруны минӕвар Стив Танганыимӕ. Боксеры сӕйраг нысан Ӕппӕтдунеон боксерты ассоциацийы хыгъдмӕ бахауын. Ацы рон рамбылдта ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Контрактмӕ гӕсгӕ Айларты Зауыр йӕ рон хъуамӕ бахъахъхъӕна ацы аз сентябры. Наш земляк, боксер Мурат Гасиев, он мне как бы уже не раз говорил, приезжай к Эбелю Санчесу. Он там вроде бы уже даже разговаривал насчет меня, и он говорит, без проблем приезжай сюда. Но, если честно, брать, ну, бокс, который дает Эбель Санчес, такой силовой бокс, он чуть-чуть мне не подходит, конечно. В идеале я бы хотел бы, наверное, улететь в Майами к Бадди Макгирту.